Tua hi video masa banga kana sei chu tuna hi, tua hin ka ga kalsong uvin. Mi jong atam lheh jengin. Tata Mobile 10 ho tobang hung hin tin. Mun chom chom a jong ana umsa um diu hin. Hichun tua hi Bor area ho ka ga kipat doh uvin. Ka vangphat in kei hi front seat in ka chang kha in, haosapu hi toh ka ga tou khom e. Tua hi Haflong ka jot diu tai. Tuhin Haflong town sung ka pha uvin. Ka loi ka gol ho ana vailhung gam tauvin. Keiho hi tuhin, jingkah ama chu court langa che ding ti thu ka he, ahinla tuhin DC office lang joh ana hi phat in tuhin DC office lang ka jon uvin. Asat lheh jengin, jeh hin ani vei channa akiche tah jeh in akihop set jeng tan, nisa ma asan, hijeh in mi atam jeh hin, hop set suh jeng ahi, tua hi DC office ka jot diu ahi. Tuhin Haflong DC office mai mipi hi ache khom cheng cheng e. Lai hon ka tou uvin. Tua hi, chu khu DC office in, cha ho lamkai ho kihou lai tah u ahi. Hiche hi Haflong DC office. Chulai sunga khu akihou lai tah u ahin. Tua hi mipi hin ache cheng cheng hin lai ka ngah u ahi. Thingphung in le in lai khun mi atam thou ve. Mi vet, jat dangte vet dingin jong thaset um in, jachat jong um in, hijongle ipi bou kilo ding ham, eiho khos namkah a Thalou le Kuki boina hung soh deh deh, asang ding hung kichu jeh ahin, hung boi deh deh in jeh hin, muntin gamtin a um sopi u le nao ten hiche thu hi suhmit loi ding, suhbei loi ding ti hi igel diu hinte. Koima chan hiche thu hi akidei pon, ana kisei bangin nam lhomcha 20,000, 30,000 bep Assam a cheng kihin, hiche a hi atum tum a kipoh ding kiti hi, inpi hen lang miching koi hijongle phal lou diu hin, kithekhen kiti hi bol lou diu hinte. Tuna jong genthei tah mihem ijat hung kalson ahi. Chulai khu Treasury Office. Lang khu Haflong Bazar, bazar sung lang ahin. Lang jong khun um so so uvin. Tutu chun kihouva pang Kuki Inpi lamkai ho le FIR pelut pa chun kholal, chuteng le government langa kona apanga magistrate nu ahin, tuchun khatvei din hung kihou chai tauvin, tol langin ahung potdoh tauvin, athuchen achai hi tuhin asei hih lai uvin, Songpijang headquarter a kache diu, hichea chu athuchen jouse hung sei diu ahitai. Tutu chun Songpijang kalhung un, kihouva pang hon report pehna ani jun ahi. FIR bolkhum ho imacha themmona achunguva mudoh ahipon, hinla Chonkholal chunga lha 6 sung teppi in, hiche sunga Kuki ahilouna proof avetsah dingin magistrate in thutan anei tan ahi. Ajeh chu aman Kuki kahipon, Thadou bou kahi ati jeh ahi. Tuna kihounau kiboipi chu chan chu ahin,